Hola, ¿qué tal, chicos? ¿Cómo están? Si no se escucha mi voz, es que supuestamente se está utilizando otro micrófono. No estoy en llamada con alguien, no sé. Pero si me escuchan, falta pues un minuto para que abran los regalos. Me compré el aura amarilla. Tengo la capa navideña de Santa Claus. Soy nivel 760, 2000 fragmentos, 486.477 de dinero. Mis cambios, tengo corte, fuego, hielo, oscuridad, diamante, barrera, magma, temblor, amor, que me regaló mi amigo Samuel, Spider y esta Blizzard que me salió aquí en los regalos. Que me salió en polvo de magma, en el mundo en el isla acuática. Y pues, ¿a dónde era? ¿Dónde se ganaba esta sierra? No me acuerdo, y dejen en los comentarios ¿dónde se consiguió esta arma? Ah, ya me acordé, ahí en la isla de Hostel 2, creo. Y esto pues en mi primer raid. Creo que es normalmente que te pase eso, creo, para todos los nuevos deseos, no sé. Pero me pregunto, ¿por qué la capa navideña es de color rojo? O sea, ¿es exclusivo? Es muy chido, no sé. También tengo esto, skins amarilla. Tengo Yellow Strawberry amarilla uno de Red Cherry Berry, otro de... Vale, ya va a tocar y te aviso otra vez. A ver qué me sale. Uy, fuego. Que le hicieron veloz para poder. Esa moto me ha dado muchas alegrías. Con ella me he ido a Guanajuato, a Mazatlán, a Chihuahua. Yo quería que tú me aconsejaras porque tengo en mi mente que cómo la personalizo puede ser algo de mi máxima inspiración, que es mi abuelo. No, amigo. Chaparro, Favela, que para descansar. Yo esperaba que me tocara una mejor fruta. Las bromas y él siempre es ser optimista y alegre. Mi abuelo era a ver quién le agarra. Enamorado y apasionado de vivir, bailar, actuar, cantar, contar chistes. Y me gustaría dejarme sorprender también porque ¿qué le salieron? Barrera. Y ese que le salió magma. Hoy salió mucho magma. Y sí, ya desperté el vuelo de luz. Taca, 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 taca. Pachumana. Martín, yo nomás te quiero decir que en ti confío. Claro, muchas gracias. Yo creo que es importante para mí enseñarle a Martín las dos motos que yo tengo aquí para que vea cuál es mi estilo. Esta es una Harley Breakout. Esta es 103 pulgadas. Muy bonito el estilo de chaparrito, sí, me gusta. Mira, si le puedo poner la guarda en una llanta, este es 240. Pues ya lo tiene. Ya trae 200, a lo mejor 220. Conocer las motos preferidas, Tomás, es el punto de partida para saber qué podemos buscar en la guardia. ¿Ve qué bonito es? Si pudiéramos sacar de la guardia. Y bueno, sí, es todo. También, como le dije, de lo que la Z. Está chido el arco, Según yo, por aquí hay un cofre.
personalmente, que sepa cuál es. ¿Dónde? No me acuerdo. Muchas gracias, una vueltecita, me ve bien. Me dio muchas ideas. Creo que hay que ponerla. Pero bueno, chicos, esto. Ah, sí, cierto. Una purple jelly berry morada y otra naranja. También todo eso no es muy importante, de verdad. Por si no saben cuáles son las habilidades de esta. Uy, se ve bien perro, sí, La primera habilidad es esta. Espera, no. Dice que me cargo otra vez. Así se ve la animación. Y eso es lo que hace. Es la segunda habilidad, así es. Este perro. Y pues eso es lo que hace posibilidad y lo prácticamente normalmente. Si quieren que haga un video en el que subo, el rifle ácido, los dos habilidades que es de 100 y 200, like y comenten. También esto me gusta porque me sirve por si estoy cerca de un lugar, pues esto se miren así la animación y pues me jala, y eso me sirve bastante. Si no, las habilidades de la luz son estas: la flecha de divina despertada, bandeo de luz, patada reflejante, y rayo celestial. Miren mi combo. Y pues luz despertado con la que puedo dirigir. Les quiero decir mi combo. Dije, nos vamos por acá. Eso es mi combo, miren. 3, 2, 1. Bueno, se me encarga otra vez la habilidad. Continúa. Eso sería mi combo. Y pues esto normal, ¿no? Y su primera habilidad activa. Y bueno, adiós chicos, nos vemos en un próximo video. Espérenme. Y es así como dije aquí, pues me comí la Buda, pero la perdí y me comí el halcón. Yo hice un Discord y dice mándamelo. Le digo, mandé el link del Discord en la publicación, pero no me deja crear la cuenta de Discord. Pues métete a Play Store y busca Discord y ahí te lo descargas y te quedas en la cuenta como puedas, o no sé. Dicho, aquí está. Aquí le dejo el link del Discord. Le doy. La foto que puse de portada ahí en el grupo. Y pues ahí están todos.
taller. Vamos a ver qué hacemos para que luzca más imponente. ¿Qué onda, señor? O sea, uno. Ay, qué emoción. Me pidió varios detalles que yo quisiera hablarle a los demás para Ah, que ok. puedan entender. Yo le voy dando una miradita. Pues todo, ¿no? No es muy común. Gracias.